Bonsoir à chacun d'entre vous. ʻIa ora na tātou, tātaʻitahi. Bienvenue dans cette tente. Māuruuru e manava i te taeraʻa mai i raro aʻe i te fare ʻie. Dans l'attente de ce qui va bientôt arriver. ʻA tiʻa noa atu ai tātou te ʻohipa e tae mai ra. J'aimerais saluer aussi tous ceux qui nous regardent par Internet et par tous les moyens possibles qui sont mis en place pour que ce message puisse parvenir à beaucoup de gens. Hinaʻaro atoʻa nei au e aroha ia ʻoutou, ʻoutou e faʻaroʻo mai ra nā roto i te mau rāveʻa roro uira, tā ʻoutou parau ai, e fānaʻo ra ʻoutou i te faʻanahoraʻa, māuruuru. Où que vous soyez, nous prions que le Seigneur bénisse sa parole pour chacun de ces personnes qui l'écoutent, de sorte que on lise, on entende et on garde la parole du Seigneur. Noa atu ē, e aha te vāhi ʻoutou, i reira ʻoutou, ʻia nehenehe rā ʻoutou ʻia ʻapo mai teie mau parau, ʻia taiʻo, ʻia māramarama, e ʻia ora i roto i te oraraʻa maitaʻi. Ce soir, nous allons parler d'un sujet extrêmement important. I teie pō, e tuatāpapa tātou i te hōʻē tumu parau faufaʻa mau. Parce qu'il est au début de ce message que nous allons regarder en détail dans Apocalypse au chapitre 14. Nō te mea tei te ʻōmuaraʻa ʻoia i roto i te tāhuʻahuʻaraʻa o te mau tuatāpaparaʻa tā tātou e tuatāpapa i roto i te ʻApotarupo. Le texte qui nous occupe ce soir se trouve dans le chapitre 14 de l'Apocalypse au verset 6. Te ʻīrava o tā tātou e ʻapo mai i teie pō, maoti rā i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 6. Il est écrit ceci. Teie tei pāpaʻihia. Je vis un autre ange qui volait au milieu du ciel. ʻIte atu ra vau i te hōʻē merahi ʻo tei nā rōpū i te reva. Il avait un évangile éternel pour l'annoncer aux habitants de la terre, à tout... Tei iāna ra te ʻevaneria nō te faʻaara i te mau nūnaʻa o te fenua. À toute nation, à toute tribu, à toute langue et à tout peuple. I te mau ʻōpū atoʻa, i te mau reo atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa. Il est question d'un évangile éternel. Tē paraparau ra tātou i te parau nō te hōʻē ʻevaneria mure ʻore. Et vous vous souvenez, on avait mentionné l'autre soir que ces messages qui vont être proclamés par ces trois anges dont on va parler les prochaines fois, E riro te haʻamanaʻo ra ʻoutou, tātou ʻo tē tuatāpapa mai, teie nau parau poro nō nā merahi e toru. Ils interviennent juste avant la description du retour de Jésus. Rātou e poro ra, hou te faʻaʻore, te haʻamauraʻahia o Ietu, ʻaore rā te hoʻiraʻa mai o Ietu. Donc je ne suis pas surpris qu'il soit question d'un évangile éternel. ʻAita e māere ra, e ʻevaneria mure ʻore teie. C'est pas une nouvelle histoire. E ʻere te hōʻē ʻāʻamu ʻāpī. Évangile veut dire bonne nouvelle. Te ʻevaneria, tōna tātararaʻa, maoti rā parau ʻoaʻoa. Autrement dit, ce message qui est transmis ici dans cette partie de l'Apocalypse, Te auraʻa, teie nei parau ʻoaʻoa ʻo tei tuʻuhia i roto i teie tuhaʻa o te ʻApotarupo. C'est la bonne nouvelle de toujours. ʻO ʻōna te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō te mau tau atoʻa. Et il est grand temps de l'entendre parce que c'est le dernier moment avant la fin. ʻUa tae te taime e au ia tātou ʻia faʻaroʻo, nō te mea tē piri roa ra tātou i te hopeʻa o teie nei ao. L'évangile de la dernière chance. Te ʻevaneria teie nō te tau hopeʻa. Alors j'aimerais essayer ce soir avec vous de comprendre qu'est-ce que c'est que cet évangile éternel. Hinaʻaro nei au ʻia māramarama tātou pāʻatoʻa e aha mau na teie nei ʻevaneria mure ʻore. Je crois qu'il est d'une extrême importance que nous comprenions ce qu'est l'évangile de toujours alors que nous approchons de la fin des temps. Mea maitaʻi nō tātou ʻia māramarama teie ʻevaneria nō te mau tau atoʻa, inaha tē piri atu ra tātou i te pae hopeʻa o te ao nei. Cette histoire commence il y a longtemps. ʻUa haʻamata mai teie nei ʻāʻamu e rā ʻēna. Elle commence dans le jardin d'Éden. ʻUa haʻamata roa mai i roto i te ʻōiʻa Etene. Vous connaissez cette histoire. Le diable, malheureusement, a tendu un piège à l'humanité. ʻUa ʻite ʻoutou i te ʻāʻamu, te tiaporo, ʻua faʻahema ʻoia i roto i te ʻōiʻa Etene, ʻoia hoʻi te parau, te oraraʻa o te ao nei. Mais Dieu l'avait prévenu. ʻUa faʻaara te Atua ia rāua. Le texte de Genèse, chapitre 2, nous dit ceci. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa i roto i te Tenete, i te pene 2. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme. Inaha, hōroʻa atu ra Iehova teie nei faʻaueraʻa i te taʻata. Tu pourras manger de tous les arbres du jardin. Nehenehe ʻōrua e ʻamu i te mau hotu atoʻa o teie nei ʻō. Mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal. E ʻita roa atu rā ʻoe e ʻamu i teie nei rāʻau e ʻite ai ʻoe te maitaʻi e te ʻino. Car le jour où tu en mangeras, Nō te mea te mahana ʻoe e ʻamu ai, tu mourras certainement. Mea pāpū e pohe ʻoe. Le texte dit littéralement, tu mourras de mort. Teie te ʻīrava e parau pāpū nei, e pohe ʻoe te pohe, pohe. Pour qu'on comprenne bien qu'il ne s'agit pas du sommeil de la mort, mais de la destruction définitive. ʻEiaha tō tātou ʻia māramarama noa terā pohe ʻo te taʻoto ia, te hōʻē rā haʻamouraʻa te ao tāʻatoʻa nei. Adam et Ève ont désobéi. ʻAita ʻo Atamu Eva i auraro. Et en désobéissant, ils ont changé de maître. E i tō rāua ʻoreraʻa e faʻaroʻo, ʻua taui tō rāua fatu. La personne à qui on obéit, c'est la personne que l'on reconnaît comme notre maître. Te taʻata noa ʻo tē ia tātou i auraro, te taʻata ia ʻo tē riro e ʻo tō tātou ia ʻorometua. Et ils ont obéi à Satan qui leur avait dit : « Vous serez comme Dieu. » E tē nā ʻō ra Tātane i te pāhonoraʻa, e riro ʻōrua mai te Atua atoʻa ra te huru. Le péché, c'est donc une rupture de la relation avec Dieu. E nō reira, te hara, ʻo te hōʻē ia tāpūraʻa, hōʻē muturaʻa i rotopū ia ʻoe e te Atua. Et c'est pas une chose nouvelle. E ʻere te hōʻē teie te parau ʻāpī. Dans l'Ancien Testament, dans Ésaïe au chapitre 59, on apprend ceci. I roto i te Faufaʻa Tahito, Itaia i te pene 59, teie teie e parauhia ra. Non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille trop dure pour entendre. ʻAore hoʻi te rima o Iehova i poto, e ʻore e tiʻa iāna i faʻaora. ʻAita hoʻi tōna tariʻa i turi, e ʻore e tiʻa iāna ʻia faʻaroʻo. Mais ce sont vos crimes qui mettent une séparation entre vous et votre Dieu. Nā tā ʻoutou rā mau hara e faʻataʻa ʻē nei ia tātou e tō tātou Atua. Ce sont vos péchés qui vous cachent sa face. Nō tā tātou mau hara ʻo tē huna ra i tōna ra aro. Nous concevons le péché comme étant une action. Inaha, tē ʻite ra tātou e te hara ʻo te hōʻē te reira ʻohipa. Mais c'est beaucoup plus que ça. ʻUa hau roa atu rā te reira. C'est une relation rompue. ʻO te hōʻē rā auhoaraʻa ʻo tei mutu. On disait hier que la fin du monde, c'est pas un événement. Tē parau ra tātou i nā pō ra, e te parau nō te hopeʻa o te ao nei, e ʻere te reira i te hōʻē faʻanahoraʻa rahi. C'est une personne qui revient. ʻO te hōʻē rā taʻata teie e hoʻi mai ra. Le péché, c'est pas simplement un événement. Te hōʻē hara e ʻere ʻo te hōʻē noa faʻanahoraʻa. C'est la rupture d'une relation entre deux personnes. ʻO te hōʻē rā muturaʻa i roto i te hōʻē auraʻa e piti taʻata. Par conséquent, si on veut retrouver la vie perdue à cause de cette rupture de relation, Teie rā, mai te mea hinaʻaro tātou e hoʻi faʻahou mai i roto i taua ora ra, ʻo tei mutu taʻa ʻē nā roto i te mau ʻatiraʻa. Il va falloir reconstruire cette relation. E au ʻia patu faʻahou i teie hau ʻatiraʻa. Nous avons en réalité deux problèmes. Tē vai ra i roto i te fifi mau e piti mau tumu. Et c'est important de comprendre que nous en avons deux. E mea faufaʻa ʻia māramarama tātou e tē vai ra e piti tumu. Le premier s'appelle le péché. ʻA tahi roa, e parauhia ʻōna te hara. L'apôtre Paul, dans l'Épître aux Romains, I roto i te ʻāpōsetolo Paulo i te puta Roma, expliquait comment il se sentait par rapport à ce problème-là, le péché. Teie ʻoia e tātara ra i te parau nō teie nei hara. Il dit : « J'ai la volonté, mais non le pouvoir de faire le bien. » Tē vai ra tōʻu hinaʻaro, terā rā ʻaita tōʻu e mana nō te rave i te maitaʻi. Je trouve donc en moi cette loi. Tē ʻitehia ra ia te reira i roto iāʻu taua ture ra. Quand je veux faire le bien, ʻOia hoʻi ʻia rave vau i te ʻohipa maitaʻi, le mal est attaché à moi. Inaha, te ʻohipa ʻino teie e ravehia nei. Il parle ici d'une loi. Tē parau ra Paulo i ʻō nei, te parau nō te hōʻē ture. Si je lâche ma bouteille, Mai te mea e faʻaruʻe vau i tāʻu mōhina, est-ce qu'elle va aller par terre ou est-ce qu'elle va aller en haut ? E haere teie mōhina i raro, e ʻaore rā, haere ʻōna i niʻa. À cause de la pesanteur. Nā niʻa ia i teie nei ture, e ʻū mai ra ia tātou i raro. Le seul moyen de la faire aller en haut, c'est d'avoir une force plus grande que la pesanteur pour qu'elle monte. Te rāveʻa hōʻē noa, ʻia nehenehe teie mōhina ʻia paʻuma, ʻia nehenehe ia teie ture, ture haere i raro, ʻia pūai atu ā ʻōna, nō te ʻāfaʻi i teie mōhina i niʻa. Le péché, c'est cette pesanteur qui nous attire vers le bas. Te hara, terā ia tāumiraʻahia tātou, haere i raro, terā te huru o te hara. J'ai la volonté, dit l'apôtre Paul. Tē nā ʻō ra te ʻāpōsetolo Paulo, tē vai ra tōʻu hinaʻaro. Mais je n'arrive pas. ʻAita rā e haere ra. Est-ce que ça vous est déjà arrivé de vouloir bien faire ? ʻUa tupu ānei te reira i niʻa iā ʻoutou, i te rave maitaʻi i te hōʻē ʻohipa? Et de ne pas y arriver ? E ʻaita i tāpae. C'est exactement le problème auquel l'apôtre Paul est confronté, comme nous tous. Te reira atoʻa te fifi rahi o tā te ʻāpōsetolo Paulo e fārerei ra mai iā tātou atoʻa. Il faudra donc trouver une puissance plus grande que la pesanteur du péché pour nous sortir de là. E au atu ra ia iā tātou ʻia ʻite i te hōʻē ture, ʻeiaha nō te ʻū mai iā tātou i raro, nō te ʻū mai rā iā tātou i niʻa. Le problème, c'est que ce péché, il est transmissible d'une génération à l'autre. Te vāhi fifi, Te hara paʻi. Maoti rā e maʻi peʻe ʻōna mai te tahi uʻi, haere atu i te tahi uʻi. Dans le livre de la Genèse, au chapitre 5, il est écrit ceci. I roto i te puta Tenete, i te pene 5, teie tei pāpaʻihia. Lorsque Dieu créa l'homme, il le fit à la ressemblance de Dieu. I te taime te Atua hāmani ai te taʻata, ʻua hāmani ʻoia ʻia au i tōna ra hōhoʻa. Il créa l'homme et la femme, les bénit et les appela du nom d'homme lorsqu'ils furent créés. Hāmani ihora i te tāne, te vahine, haʻamaitaʻi ihora, piʻi atura ia rāua e taʻata. Adam, âgé de 130 ans, engendra un fils à sa ressemblance. Inaha ʻo Atamu, i te matahiti 130, fānau mai nei tāna tamaiti, ʻia au i tōna ra hōhoʻa. Selon son image. ʻIa au i tōna ra huru. Et lui donna le nom de Seth. Hōroʻa atura i te iʻoa ʻo Teta. Lorsque Dieu a créé l'être humain, Adam et Ève, il les a créés à son image à lui. I te taime te Atua poiete ai i te tāne e te vahine, ʻua hāmani te Atua i taua nau taʻata ra i tōna ra hōhoʻa. Mais lorsque Adam, après la chute, a engendré, I muri mai rā te hararaʻa, fānau mai nei tā Atamu. Ses enfants ont été à son image, à lui. Riro mai nei tāna nā tamariʻi i niʻa i tōna hōhoʻa. C'est-à-dire pécheurs comme lui. Te auraʻa, taʻata hara mai ia tātou. Et c'est pour cette raison que nous sommes tous dans cette situation-là. Te tumu ia tātou pāʻatoʻa, tō roto tātou i terā huru. Le Nouveau Testament nous dit la même chose. Tē faʻahiti atoʻa ra te Faufaʻa ʻĀpī i taua mau fifi ra. Faites donc mourir ce qui dans vos membres est terrestre. Inaha, haʻapohe na te mau mea i roto ia ʻoutou, e mau mea nō raro nei. Attendez, il y a un truc là. Faites donc mourir ce qui dans vos membres est terrestre. Inaha, ʻia pohe teie mau mea nō te fenua nei noa. La débauche, ʻOia hoʻi te mau peu ʻino. L'impureté, Te parau nō te viʻiviʻi ʻore. Les passions, Te mau peu faufau. Les mauvais désirs, Terā mau hinaʻaro navenave ai te tino. La cupidité, Te parau nō te hiroʻa ʻore. Qui est une idolâtrie. ʻO tē riro ei peu haʻamori. C'est ainsi que vous marchiez autrefois lorsque vous viviez dans ces péchés. Terā tō ʻoutou huru i mūtaʻa ihora, ʻa haere noa ai ʻoutou i roto i te hara. Le premier problème qu'on a, c'est le péché. Te fifi mātāmua e vai ra i roto ia tātou, te parau ia nō te hara. La maladie que nous avons reçue génétiquement. Teie maʻi tupuna ʻo tē tae roa mai i roto ia tātou. Le deuxième problème que nous avons, ce sont les péchés. Te piti o te fifi o tā tātou e fārerei nei, te mau hara. Qui sont toutes les fautes dont certaines sont mentionnées ici. E te reira ia mau rahiraʻa hara ʻo tē faʻahitihia ra e Pauro i ʻō nei. Toutes ces fautes que nous commettons en conséquence de la maladie que nous avons reçue. Teie mau parau hape ʻo tē tupu nei i niʻa iho ia tātou, e mau tumu nā te reira nō te maʻi i roaʻa mai ia tātou. Dans le Nouveau Testament, I roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Il est écrit ceci par rapport au moment où Jésus vit la Sainte Cène avec ses disciples. Teie tei pāpaʻihia i te taime Ietu ʻa ora ai te ʻōroʻa a te Fatu e tāna ra mau pipi. Il prit ensuite une coupe et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant, Inaha, rave mai nei te hōʻē ʻāuʻa, haʻamaitaʻi atura i te Atua, parau atura. Buvez-en tous, ʻA inu anaʻe. Car ceci est mon sang. Nō te mea ʻo tōʻu hoʻi toto teie. Le sang de l'alliance qui est répandu pour beaucoup pour le pardon des péchés. Te toto o te faʻaauraʻa ʻo tei tuʻuhia i niʻa i te rahiraʻa o ʻoutou nō te faʻaoreraʻa hara. Le pardon des péchés. ʻOia hoʻi te faʻaoreraʻa i te mau hara. Vous vous rendez compte que nous avons donc deux problèmes différents. Inaha, tē ʻite ra ia tātou e piti fifi tā tātou e fārerei nei. Le premier s'appelle le péché. ʻA tahi roa te parau nō te hara. Et c'est cette maladie dont nous avons été contaminés à la naissance. E ʻo taua maʻi ʻo tei peʻe mai ia tātou i te taime fānauhia mai ai tātou. Les péchés sont des actions. E te mau hara, ʻo te mau ʻohipa ia e tupu mai. Et qui sont les symptômes de cette maladie. E te reira, e maʻi atoʻa te reira nō te hara. Pour rétablir la connexion, la relation cassée avec Dieu, il va falloir résoudre ces deux problèmes. ʻIa nehenehe tātou ʻia ʻati faʻahou e tō tātou Atua, e au ia tātou ʻia ʻimi i te rāveʻa nō te tātara i teie e piti nō fifi. Et l'évangile éternel, la bonne nouvelle éternelle, c'est qu'il y a de la part de Dieu une solution pour l'un et pour l'autre. E te ʻevaneria ʻoaʻoa, teie nei ʻevaneria mure ʻore, nō ʻō mai te Atua ra, tē vai ra tāna rāveʻa nō te tātararaʻa terā nā mea e piti. L'évangile est résumé dans un texte que nous connaissons presque tous par cœur. Te ʻevaneria, ʻua haʻapotohia ʻōna i roto i te hōʻē ʻīrava o tā tātou e mātaro maitaʻi. Car Dieu a tant aimé le monde. I aroha mai te Atua i tō te ao. Qu'il a donné son Fils unique. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna tamaiti fānau tahi. Afin que quiconque croit en lui ne périsse point. ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna. Mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa roaʻa rā te ora mure ʻore. Il n'y a pas d'autre plan possible pour reconstruire la relation avec Dieu. ʻAita atu e faʻanahoraʻa ʻē atu nō te patu faʻahouraʻa i terā tāʻamuraʻa ia tātou e te Atua. Et ce plan de sauvetage, c'est pas l'humanité qui l'a inventé. E te faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻere nā te taʻata i ʻimi. C'est non seulement Dieu qui l'a conçu, mais c'est Dieu qui le réalise. ʻEiaha noa nā te Atua i faʻanaho i teie nei faʻaoraraʻa taʻata, ʻua faʻatupu atoʻa rā te Atua. Nous en sommes les bénéficiaires. ʻO tātou teie e fānaʻo nei. Mais il a coûté très cher à Dieu. Terā rā te hoʻo, e hoʻo rahi te reira o tā te Atua i faʻaruru. Le sacrifice de Jésus sur la croix. ʻOia hoʻi, te faʻatātauroraʻahia Ietu i niʻa i te tātauro. Alors je me pose la question, comment Dieu nous propose-t-il de résoudre ce problème du péché ? Inaha te uiraʻa i teie uiraʻa, mea nāfea paʻi te Atua i te vauvauraʻa mai ʻia roaʻa atu e pāhonoraʻa nō teie nei fifi o te hara. Nous venons de lire un texte qui est le résumé de tout ce plan de sauvetage de Dieu pour nous. Inaha, e taiʻo na tātou i te hōʻē ʻīrava, te pūʻohu ra i te tāʻatoʻaraʻa o teie faʻaoraraʻa i tō te ao nei. Mais j'aimerais prendre un texte qui est écrit par l'apôtre Paul. Hinaʻaro e rave i te hōʻē ʻīrava o tei pāpaʻihia e te ʻāpōsetolo Paulo. Et qui, à première lecture, est comme l'apôtre Paul, c'est-à-dire difficile. ʻOia hoʻi, mai te mau pāpaʻiraʻa atoʻa a te ʻāpōsetolo Paulo, mea rave ʻatā ʻia māramarama. Et je voudrais avec vous le dessiner ce soir. E hinaʻaro nei au ʻia pāpaʻi roa e ʻoutou i taua rata ra i teie pō. Il contient une de ces perles de la parole de Dieu. Inaha, tei roto i teie ʻīrava te poe a te Atua nō tātou. Romains chapitre 5, verset 18. Roma i te pene 5, te ʻīrava 18. Ainsi donc, e teie nei, comme par une seule offense, mai te taʻata atoʻa, la condamnation a atteint tous les hommes, ʻua tae mai te utuʻa faʻahapa i te hara i te taʻatoʻaraʻa. De même, par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. ʻOia atoʻa nā roto i te haʻaparau-tiʻaraʻa, ʻua tae atoʻa mai te ora e te parau-tiʻa nā roto i te taʻata hōʻē. Ça paraît compliqué en commençant, hein ? Mea huru rave ʻatā ʻia feruri i te haʻamataraʻa o te ʻīrava. Alors on va commencer avec les morceaux les uns après les autres. E tāmata tātou i te tāhuʻahuʻa, te tahi i muri mai te tahi. Le texte commence en disant, comme par une seule offense, la condamnation a atteint tous les hommes. Tē nā ʻō ra te ʻīrava i te parauraʻa, mea nā roto noa i te hōʻē taʻata hara, ʻua tae roa i niʻa i te toeʻa o te mau taʻata. Cette offense, on vient d'en parler, elle a commencé dans le jardin d'Éden. E taua faʻahaparaʻa ra, ʻo tā tātou e poroporohia nei tō roto roa i te ʻō i Etene. Et la conséquence, on la connaît. Dans Romains 3, il est dit, E ʻua ʻite tātou te mau fifi o tāna e faʻatupu, ʻo tē faʻahiti i roto i te Roma i te pene 3. Il n'y a point de juste, pas même un seul. ʻAore roa e taʻata parau-tiʻa, e ʻaore roa. Il n'y en a aucun qui fasse le bien. ʻAore roa hōʻē tē rave ra i te ʻohipa maitaʻi. Pas même un seul. ʻEiaha hōʻē noa. Car tous ont péché. ʻUa hara pāʻatoʻa. Et sont privés de la gloire de Dieu. E ʻua ʻere pāʻatoʻa i te hanahana o te Atua. Autrement dit, on est tous dans le même pétrin. I te parau mau, tō roto pāʻatoʻa tātou i te hōʻē fifi. Cette seule offense par laquelle Adam s'est séparé de Dieu I roto noa i teie faʻahaparaʻa i taʻa ai ʻo Atamu e te Atua, a signé notre condamnation à tous. Nā te reira ʻohipa i tupu i tārima ai te parau nō te poheraʻa o te taʻatoʻaraʻa. Nous sommes donc tous des pécheurs. ʻO tātou ia te taʻata hara. Que nous commettions des péchés ou non. ʻA rave noa atu ai tātou e fea rahi, rave rahi ā hara, ʻaore rā ʻaita. Alors on entend parfois des gens qui disent, ah, mais vous savez, moi, votre histoire de religion, j'en ai pas besoin. E tē vai ra te tahi mau taʻata tē parau ra, ʻia ʻite mai ʻoutou, te parau nō te ʻāʻamu o te faʻaroʻo, ʻaita e hinaʻaro te reira. Parce que moi, je suis une bonne personne. Nō te mea ʻo vau, taʻata ʻē vau. Je ne mens pas, je ne trompe pas ma femme. ʻAita vau e haʻavare ra, ʻaita vau e hape ra i tāʻu vahine. Je donne aux organisations caritatives. Tē hōroʻa nei au i te mau tauturu i te mau tāʻatiraʻa. J'aide mon voisin. Mea au na au tōʻu taʻata tupu. La religion, c'est pour les gens, les autres, là. E te parau nō te faʻaroʻo nō te tahi pae ia. Ils ont rien compris. ʻAita rātou i māramarama. Parce que je suis pécheur, pas parce que je commets des péchés, taʻata hara vau, ʻeiaha nō te mea ʻua harahia vau e rave rahi mau hara. Mais je suis pécheur parce que je suis né pécheur. E taʻata hara vau nō te mea ʻua fānau harahia vau. Le pire, c'est que les péchés que je commets viennent en plus. Te vāhi ʻino roa atu, terā mau hara o tāʻu e rave noa ra, ʻua tātaʻihia mai nā niʻa iho. Et c'est pour ça que je vous disais tout à l'heure, il faudra trouver une solution aux deux problèmes. E tāʻu ia e parau ra i rāʻau ra, e au ia tātou ʻia ʻite teie nei mau rāveʻa nō nā fifi toʻopiti. Et la conséquence est claire. E te fifi rahi o tāna e faʻatupu, mea māramarama. Ça prend pas un long discours. E tano faʻahou i roto i te mau arataʻiraʻa. Le salaire du péché, c'est la mort. ʻOia hoʻi te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe ia. La même mort Taua pohe noa ra ia. dont il était question dans le jardin d'Éden quand Dieu a dit : « Tu mangeras pas de cet arbre. » ʻO tei faʻaroʻohia i roto i te ʻō i Etene i parau ai te Atua, ʻeiaha ʻoe e ʻamu i terā rāʻau. Le salaire du péché, c'est la mort de la mort. Te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia o te pohe. Alors on va commencer à dessiner ce texte. E tāmata tātou i te pāpaʻi i teie nei ʻīrava. On apprend que Adam numéro 1 E teie tei haʻapiʻihia, Atamu numera hōʻē, a été créé à l'image de Dieu, ʻua hāmanihia i te hōhoʻa o te Atua, sans péché. ʻAita e hara. Le problème, c'est que Adam et Ève ont rompu leur relation avec Dieu. Te vāhi fifi, Atamu rāua ʻo Eva, ʻua mutu tō rāua ʻatiraʻa e te Atua. Ils sont donc devenus des pécheurs. Riro mai nei rāua ei taʻata hara. Seulement le salaire du péché, Terā rā, te utuʻa o te, pardon, te utuʻa o te hara. Le salaire du péché, c'est la mort. Te utuʻa o te hara, ʻo te pohe ia. C'est-à-dire la destruction définitive. ʻOia hoʻi, terā haʻamouraʻa hope roa. Et comme on l'a vu, E mai tā tātou i ʻite, nous sommes tous contaminés par cette maladie-là. Inaha, pauroa tātou, ʻua peʻehia tātou i taua maʻi ra. Nous constituons donc la famille des pécheurs. Inaha, e ʻutuāfare hara anaʻe tātou. De naissance. Nā roto i te fānauraʻahia. Et qui en rajoutent chaque jour par leur faute. E teie tātou e ʻāpiti, ʻātoru atu i te mau mahana tātaʻitahi i roto i te hara. Alors notre texte disait, Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava i te parauraʻa ē. Ainsi donc, comme par une seule offense, la condamnation a atteint tous les hommes. E teie nei, nā roto noa i te hōʻē taʻata, ʻua tae te reira i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa. Alors moi, tout d'un coup, je réfléchis à ça. Inaha, eia vau e feruri nei. Parce que c'est fondamentalement injuste Nō te mea, e ʻere mea tiʻa. que Adam commette une faute ʻO Atamu ʻo tei rave i te hape. et que moi j'emporte les conséquences et que ces conséquences soient définitives, éternelles et la destruction. E ʻo vau rā, nāʻu ia e amo i tāna utuʻa, e teie utuʻa, e haere roa ʻōna i te haʻamouraʻa i tō tātou ao, i te pae hopeʻa. Et je peux me tourner vers Dieu et lui dire : « Seigneur, il y a quelque chose qui ne marche pas dans cette affaire-là. E nehenehe vau e fāriu i te Atua, te parau atu ē, te Atua, tē vai ra hōʻē ʻohipa ʻaita e tano ra. Je n'accepte pas de porter les conséquences d'un choix de quelqu'un d'autre. » ʻEita vau e fāriʻi i te amo i te mau utuʻa o te hōʻē taʻata ʻo tei faʻaoti i te rave i terā hape. Par conséquent, Dieu va corriger ce problème-là. Inaha, e haere mai te Atua e tātāʻi i terā fifi. Il va me mettre dans une situation où je vais moi aussi faire un choix E tuʻu ʻoia iāʻu i niʻa iho i te hōʻē tiʻaraʻa, e i taua taime ra, e au atoʻa iāʻu ʻia māʻiti. Un choix qui soit semblable à celui de Adam. Hōʻē māʻitiraʻa ʻo tē hōhoʻa atoʻa i te huru māʻitiraʻa a Atamu. De sorte que je puisse choisir ma destinée. Inaha, ʻia nehenehe vau ʻia māʻiti i tōʻu ananahi, i tōʻu ʻēʻa. Si je m'en fie au choix de Adam, j'ai pas de choix pour la destinée. Mai te mea e piri noa vau i teie māʻitiraʻa a Atamu, ʻaita tōʻu ananahi. Mais Dieu me dit : « Je vais te donner le moyen de faire un choix semblable à celui d'Adam et tu choisiras. » ʻUa parau mai ra te Atua, inaha, e māʻiti ʻoe i te hōʻē māʻitiraʻa mai tā Atamu, terā rā e ora ʻoe. Tu choisiras entre la vie et la mort. E māʻiti ʻoe i roto i te ora, e ʻaore rā te pohe. Et c'est là que le plan de Dieu se met en place. I reira teie nei faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i te taʻata tā te Atua i te haʻamataraʻa. Comme par une seule offense, Nā roto i te hōʻē taʻata. la condamnation a atteint tous les hommes. ʻUa tae roa mai te faʻautuʻaraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te taʻata. De même, ʻOia atoʻa. comparaison, Hōʻē teie faʻahōhoʻaraʻa. Par un seul acte de justice, la justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. Nā roto noa i te hōʻē parautiʻa, te taʻata hōʻē ra, e parautiʻa te toeʻa o te taʻata. Dieu veut offrir cette possibilité à tous les êtres humains qui le veulent. Tē hinaʻaro ra te Atua e hōroʻa i terā fānaʻo i te mau taʻata atoʻa, rātou ʻo tē hinaʻaro. Quiconque croit en lui ne périsse point. ʻO tē tiʻaturi iāna, e ʻore ia e pohe. Alors on va continuer notre dessin. Nā haere ā tātou i mua i roto i te pāpaʻiraʻa o te hōhoʻa tātou. Voilà où on en était la dernière fois. Tei ʻō nei tātou i te taime hopeʻa. Le plan de Dieu ʻOia hoʻi te faʻanahoraʻa a te Atua. va mettre en place un Adam numéro 2. Tāna faʻanahoraʻa e tuʻu mai ʻōna te Atamu numera piti. Un Adam qui va reprendre le défi que Adam numéro 1 a laissé tomber parce qu'il est parti, il est tombé dans le péché. Hōʻē Atamu numera piti e nāna e amo i te parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, nō te mea ʻua hara te Atamu mātāmua. Et ce Adam, il est humain et il est divin. E taua Atamu ra, e huru taʻata, e huru Atua atoʻa ra. Dieu ne prend aucun risque, ce plan va réussir. ʻAita te Atua i rave riʻi noa aʻe te hōʻē itiraʻa o te mau fifi, ʻia ʻore ʻia manuia teie faʻanahoraʻa. Et ce Adam numéro 2 E teie Atamu numera piti. s'appelle Jésus. ʻO Ietu tōna iʻoa. Jésus va vivre une vie sans péché. E ora Ietu i te hōʻē oraraʻa ʻaita e hara. Il va reprendre le défi que Adam numéro 1 a laissé tomber. E rave mai ʻōna terā fifi i ravehia e Atamu numera hōʻē. Et il va mener une vie sans péché. E i reira ʻoia e ora ai i te hōʻē oraraʻa ʻaita e hara. Alors, si la conséquence du péché, c'est la mort, Mai te mea paʻi, te utuʻa o te hara ʻo te pohe ia. la conséquence de non-péché, c'est quoi ? E te utuʻa o te ʻore i hara, e aha ia? La conséquence de vivre sans péché, c'est la vie éternelle. ʻOia hoʻi, te ʻoreraʻa ʻoe e hara i roto i te oraraʻa, ʻo te ora mure ʻore ia. Et le texte que l'on a lu tout à l'heure nous propose d'embarquer aussi dans ce processus de la vie éternelle. E teie ʻīrava tā tātou e taiʻo nei, rauʻa ra, tē arataʻi atoʻa ra ia tātou, ʻia ō tātou i roto i terā faʻanahoraʻa ora mure ʻore. Et de constituer une nouvelle famille, la nouvelle famille des enfants de Dieu. E ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamau i te hōʻē ʻutuāfare piʻihia te ʻutuāfare o te mau tamariʻi a te Atua. Autrement dit, nous avons aujourd'hui I te parau mau tē vai ra i teie nei mahana, deux ancêtres possibles. E piti mau tupuna pāpū. Un ancêtre naturel qui nous conduit à la mort. ʻOia hoʻi, hōʻē tupuna ʻo tē arataʻi ia tātou i te pohe. Un ancêtre spirituel qui nous conduit à la vie. E hōʻē tupuna pae vārua ʻo tē arataʻi ia tātou i te ora mure ʻore. Maintenant, des mots compliqués étaient employés dans le texte que nous avons lu. E inaha, tē vai ra te tahi mau taʻo huru fifi ʻia māramarama ʻo tē faʻaʻohipahia ra e Pauro. Le texte disait : de même, par un seul acte de justice, E tē nā ʻō ra te ʻīrava, ʻoia atoʻa nā roto i te hōʻē haʻaparautiʻa, parautiʻa. La justification qui donne la vie s'étend à tous les hommes. ʻOia hoʻi, riro atu ra taua haʻaparautiʻaraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata. Et, pardon. Excusez-moi. Être justifié dans la Bible ʻOia hoʻi, i roto i te Pīpīria, te parau e ʻua haʻaparautiʻahia ʻoe. ne veut pas dire être juste ou devenir juste. E ʻaore rā, ʻaita te reira i parau mai ē, tē riro ra ʻoe e taʻata parautiʻa. Il veut dire être considéré comme juste. Te parau ra, maoti rā, ʻua faʻarirohia ʻoe ei taʻata parautiʻa. C'est-à-dire que quand on est justifié, on n'est pas juste. Te auraʻa, ʻia parau-anaʻe-hia e ʻua haʻaparautiʻahia ʻoe, ʻaita ïa ʻoe parautiʻa atu ra. Mais on est regardé comme si on était juste. ʻUa hiʻohia mai rā tātou, mai te mea ra e taʻata parautiʻa teie. Un mot plus simple en français qui veut dire la même chose, c'est être gracié. Te tahi taʻo i roto i te reo farāni, hōʻē ā tōna tātararaʻa i teie tā tātou e paraparau nei, maoti rā, ʻua tau mai te aroha faʻaora a te Atua i niʻa iā ʻoe. Quand un condamné est gracié, ʻOia hoʻi, te hōʻē mau ʻāuri ʻo tei faʻaorahia, il doit d'abord être condamné. E au iāna ʻia faʻautuʻahia nā mua. Et nous sommes condamnés. E tei raro aʻe tātou i te faʻautuʻaraʻa. C'est pour cela que le Seigneur nous propose d'être graciés, d'être justifiés. Te tumu ïa tō tātou Atua e tuʻu mai ai i mua ia tātou, faʻaorahia ʻoe nā roto i tōʻu aroha. Pour comprendre comment ça se passe, nous avons un texte dans le Nouveau Testament qui nous aide énormément. E nō te māramaramaraʻa i taua ʻohipa ra, tē vai ra hōʻē ʻīrava i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Dans Colossiens chapitre 3, il est écrit ceci. I roto i te Torota i te pene 3, teie tōna pāpaʻiraʻa. Si donc vous êtes ressuscités avec Christ, Inaha paʻi ʻoutou, ʻoutou atoʻa ʻo tei tiʻa mai e te Metia ra. Cherchez les choses d'en haut où Christ est assis à la droite de Dieu. ʻA ʻimi nei te mau ʻohipa nō niʻa i te vāhi tei reira te Metia i te parahiraʻa i te pae ʻatau o tōna ra Atua. Car vous êtes morts. Nō te mea i pohe na ʻoutou. Et là, j'ai un problème. E i ʻō nei tē vai ra hōʻē fifi. Parce que j'ai accepté d'être ressuscité avec Christ, j'ai accepté Jésus comme mon sauveur, j'ai accepté d'être baptisé en Jésus-Christ, et le texte me dit, vous êtes morts. J'ai fait ça pour avoir la vie, moi. ʻUa fāriʻi vau ʻia pāpetitohia vau i roto i te Metia, ʻua fāriʻi vau ʻia tomo te Metia i roto i tōʻu oraraʻa, e inaha tē nā ʻō mai ra te ʻīrava, e taʻata pohe ʻoe. Car vous êtes morts et votre vie est cachée avec Christ en Dieu. ʻUa pohe ʻoe, e tō ʻoe ora, ʻua hunahia i roto i te Metia, te Atua ra. Alors, on va faire un petit exercice. Je peux demander au pasteur Levert et à sa femme de venir nous rejoindre ici en haut. E rave na tātou i te hōʻē hiʻoraʻa. Vous ne risquez absolument rien. E ani tātou i tō tātou ʻorometua, ʻorometua Levert, tae noa atu i tōna hoa, ʻia haere mai i niʻa. Je vais vous demander, à vous trois, de faire une ligne ici. E anihia mātou e toru, ʻia nehenehe ʻia hāmani i te hōʻē rēni i ʻō nei. Comme ça. Voilà. Terā te rēni. Vous allez faire la queue derrière lui. I muri mai, ʻorometua, i muri mai ʻōrua. Et pour que la ligne soit bien droite, je ne veux voir qu'une seule tête. E mai te mea, ʻia ʻāfaro maitaʻi te rēni, e au hōʻē anaʻe upoʻo tē ʻitehia. La tête duquel ? Tō vai upoʻo ? La tête du premier. Te upoʻo ia o te taʻata mātāmua. Ce qui veut dire que le pasteur Leclerc et son épouse sont cachés derrière Carlos parce qu'ils se sont mis de façon à ce que je ne vois que la tête du premier. Inaha te mau taʻata i muri mai iāʻu, ʻaita rātou e ʻitehia nō te mea, ʻua hunahia rātou i te taʻata mātāmua. C'est ce que le texte nous dit. Terā tā te ʻīrava e parau ra. Vous êtes morts. ʻUa pohe ʻoutou. Mais votre vie est cachée avec Christ en Dieu. Terā rā tō ʻoutou ora, ʻua hunahia i roto i te Metia, tō tātou Atua. Dieu regarde Jésus, et moi je suis caché derrière lui. Inaha, hiʻo mai te Atua i tāna tamaiti, e vau, ʻua hunahia vau i roto iā Ietu. Mais vous vous rendez compte ce que ça veut dire ? Tē māramarama ra tātou i te auraʻa mau. Ça veut dire que quand Dieu me regarde, Terā te auraʻa, ʻia hiʻo anaʻe mai te Atua iāʻu. Et que j'ai accepté Jésus comme mon sauveur, E mai te mea ʻua fāriʻi vau iā Ietu tōʻu ia Faʻaora. Il ne voit pas qui je suis, E ʻaita ʻoia e ʻite ʻo vai vau. Il voit Jésus à ma place. E ʻite mai ʻōna tāna tamaiti iā Ietu. Parce que je suis caché par Jésus devant Dieu. Nō te mea ʻua hunahia vau i roto iā Ietu i mua i te Atua. Mais c'est une grâce immense. Dieu me regarde d'une façon que je ne mérite pas. Hōʻē teie aroha rahi, tē hiʻo mai ra te Atua iāʻu, e ʻaita e tiʻa teie nei taʻata ʻia haere mai i mua iāʻu. Jésus n'a jamais péché. ʻAita ʻo Ietu i hara. Quand il regarde Jésus et que je suis caché derrière lui, ʻIa hiʻo mai te Atua Metua i tāna tamaiti iā Ietu, e ʻua hunahia vau i muri mai iāna. Je suis justifié, ʻUa haʻaparau-tiʻa-hia vau. C'est-à-dire considéré comme juste. ʻOia hoʻi, ʻua faʻarirohia vau mai te hōʻē taʻata parau-tiʻa. Mais si je suis considéré comme juste, je suis aussi sauvé. Mai te mea ʻua faʻarirohia vau e taʻata parau-tiʻa atoʻa, te auraʻa, ʻua faʻaora-atoʻa-hia vau. Dieu me regarde comme si je n'avais jamais péché. E hiʻo mai te Atua iāʻu, mai te mea ra, ʻaita roa atu i hara. À condition que j'ai accepté d'être caché en Jésus-Christ. I te mea rā, e au ia ʻia fāriʻi ʻia tāpuni i roto iā Ietu. Et Dieu va regarder Jésus à ma place. E hiʻo anaʻe mai te Atua i tāna tamaiti, ʻo vau tō roto iāna. Alors moi, je me pose la question, comment est-ce que je peux obtenir ça ? Tē ui ra vau i te uiraʻa, nā hea vau ʻia roaʻa mai te reira? Comment est-ce que je peux changer d'ancêtre ? Nā hea vau e taui i tōʻu tupuna? Parce qu'il y en a un qui me conduit à la mort. Nō te mea tē vai ra hōʻē tupuna e arataʻi ra iāʻu i te pohe. Donc j'ai envie de changer de famille pour aller dans la famille de Jésus-Christ qui me conduit à la vie. Hinaʻaro e taui i te ʻutuāfare, terā ʻutuāfare tō Ietu e arataʻi ra iāʻu i te ora mure ʻore. Alors on dessine encore un peu. Inaha, pāpaʻi faʻahou ra ānei tātou tā tātou hōhoʻa. Voilà où on en était tout à l'heure. I ʻō nei tātou i rauaʻe ra. Maintenant, je suis là. ʻO vau teie. Et je veux aller là. E tē hinaʻaro nei au e haere i niʻa, i te ora mure ʻore. Comment est-ce que je fais pour débarquer de la famille qui me conduit à la mort ? Nā hea paʻi vau nō roto mai i teie ʻutuāfare e arataʻi ra iāʻu i te pohe. Et embarquer dans la famille qui me conduit à la vie ? E paʻuma atu i roto i terā ʻutuāfare e arataʻihia ra i te ora mure ʻore. Je dois changer de bateau. E au ia ʻia taui i te pahī. Comment est-ce que je peux faire ça ? Nā hea te reira ʻohipa ʻia tupu ? La Bible nous le dit, bien sûr. Tē parau mai ra te Pīpīria, e ʻere ānei. Dans l'Épître aux Romains, au chapitre 6, il est dit ceci. I roto i te ʻEpitetore o Roma, i te pene 6, teie te faʻahiti. Ignorez-vous que nous tous qui avons été baptisés en Jésus-Christ, c'est en sa mort que nous avons été baptisés ? ʻAita ānei ʻoutou i ʻite, e ʻo tātou pāʻatoʻa tei papetitohia i roto i te Metia, ʻua papetitohia tātou i roto i tāna ra pohe? Nous avons donc été ensevelis avec lui par le baptême en sa mort. ʻUa hunahia ia tātou e ʻo ʻoia atoʻa i roto i tōna ra pohe. Afin que, comme Christ est ressuscité des morts par la gloire du Père, ʻIa nehenehe mai te Metia ʻo tei tiʻa mai, mai te pohe mai, nā roto i te hanahana o tōna Metua. De même, nous aussi, nous marchions en nouveauté de vie. ʻOia atoʻa tātou, tē haere nei tātou i roto i te hōʻē ʻēʻa ʻāpī nō te ora. Le baptême, c'est une image de la mort. Te papetito, ʻo te hōʻē ia hōhoʻa nō te pohe. Mourir à la famille qui nous conduit à la mort. Te poheraʻa i teie nei ʻutuāfare e arataʻi ra ia tātou i te pohe. Et ressusciter à la famille qui nous conduit à la vie. E ʻia tiʻa mai i roto i terā ʻutuāfare e arataʻi ra ia tātou i te ora mure ʻore. Vous comprenez par conséquent que si on parle du baptême dans ce sens-là, biblique, on ne peut pas parler d'autre chose que d'un baptême dans lequel on est plongé entièrement dans l'eau. Inaha, ʻia hiʻo tātou i teie nei arataʻiraʻa manaʻo, tē paraparau ra tātou i te papetito Pīpīria, eʻita tātou e nehenehe, ʻeiaha e pohe mai teie te huru, ʻia tanuhia tātou i tō tātou taʻatoʻaraʻa. Comment est-ce que je peux changer de famille ? Nā hea vau ʻia taui i te ʻutuāfare ? En mourant à cette famille qui me conduit à la mort. ʻIa pohe i roto i terā ʻutuāfare e arataʻi ra iāʻu i te pohe. Et en ressuscitant, en sortant des eaux du baptême, dans la famille qui conduit à la vie. E ʻia tiʻa mai vau i niʻa nā roto mai te pape o te papetitoraʻa, tō roto vau i teie ʻutuāfare e haere ra i te ora mure ʻore. L'apôtre Paul, dans l'Épître aux Galates, dit quelque chose qui est extrêmement fort. Tē faʻahiti ra te ʻāpōsetolo ʻo Pauro i tō Tarati. Regarde, oui. Regardez bien ce que l'apôtre Paul dit. Hiʻo maitaʻi na tātou e aha tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. ʻUa riro na hoʻi ʻoutou e mau tamariʻi a te Atua, nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu Metia. Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. ʻOutou pāʻatoʻa tei papetitohia i roto i te Metia, ʻua ʻahuia ʻoutou i te Metia. Quand on parle du Fils de Dieu, on parle de qui ? ʻIa paraparau tātou i te parau nō te Tamaiti a te Atua, ʻo vai tā tātou e paraparau ra ? On parle de Jésus. Tē paraparau ra tātou i te parau nō Ietu, e ʻere ānei ? Mais ici, c'est pas ça dont il est question. I ʻō nei, e ʻere roa atu teie. Vous êtes tous fils et filles de Dieu. ʻUa riro pāʻatoʻa tātou e mau tamariʻi tamāroa, tamariʻi tamāhine a te Atua. Comment est-ce possible ? E mea nāfea te reira ʻohipa ʻia tupu ? Vous tous qui avez été baptisés en Christ, vous avez revêtu Christ. ʻOutou pāʻatoʻa tei papetitohia i roto i te Metia, ʻua ʻahu ʻoutou i te Metia. Autrement dit, Dieu nous regarde de la même manière qu'il regarde Jésus. I te parau mau, teie te Atua e hiʻo mai nei ia Ietu, mai te hiʻo-atoʻa-hia ra te mau taʻata tei pohe i roto iāna. Est-ce que vous réalisez la puissance de la grâce et de l'amour de Dieu ? Tē hiroʻa ra ānei tātou i terā mana pūai, te parau nō te aroha o te Atua ? Quand j'ai accepté d'appartenir à la famille du nouvel Adam, ʻIa fāriʻi ra vau ʻia ō i roto i teie nei ʻutuāfare o te Atamu numera piti. Dieu refuse de me regarder comme je suis, mais il me regarde comme je suis en Jésus-Christ. E pātoʻi ra te Atua ʻia hiʻo mai iāʻu i roto i terā faito tahito, tē hiʻo mai ra rā ʻōna iāʻu i roto ia Ietu Metia nō te ora mure ʻore. Et quand Dieu me regarde de cette manière, E ʻia hiʻo mai te Atua iāʻu mai te reira te huru. Je suis sauvé. ʻUa faʻaorahia vau. Alors comment ce processus se met-il en place ? Mea nāfea teie faʻanahoraʻa ʻia nehenehe ʻia tupu ? Ce n'est pas un coup de foudre que je vais recevoir un jour en me disant : « Ouh, le ciel s'est ouvert. » E ʻere te hōʻē hoʻoraʻa uira i niʻa iho i tōʻu upoʻo, ʻua matara te raʻi. Ce que l'apôtre Paul a vécu sur le chemin de Damas peut arriver aujourd'hui. Te ʻohipa i tupu nei te ʻāpōsetolo Pauro i te ʻēʻa nō Tamateto, nehenehe atoʻa e tupu i teie mahana. Mais c'est toujours une exception. ʻO te hōʻē rā ʻohipa taʻa ʻē mau teie. Le processus par lequel on va naître de nouveau par le baptême Teie nei haereraʻa nō tātou, fānau-ʻāpī-hia nā roto i te pāpetito, est un processus en quatre étapes. E tahi rā teie i roto i nā tuhaʻa e maha. D'abord, ça commence par la repentance. Nā mua roa, e nā roto ʻōna i te tātarahapa. La repentance, c'est reconnaître que je suis un pécheur qui ne mérite pas la vie éternelle. Te tātarahapa, ʻo te ʻiteraʻa ïa, e taʻata hara vau, e ʻaita e tiʻa iāʻu te ora mure ʻore. Je vais vous raconter deux histoires. Hinaʻaro nei au e faʻataʻa iā ʻoutou te tahi ʻāmui. Il existe un petit garçon qui va à l'école. Teie tamaiti ʻo tē haere i te haʻapiʻiraʻa. Garçon qui va à l'école, et à l'école, il y a les autres qui ont toujours plein de bonbons. E tē vai ra i te fare haʻapiʻiraʻa te tahi atu mau tamariʻi, e tē vai ra tā rātou mau momona. Mais lui, il n'en a jamais. E ʻōna rā, ʻaita roa atu. Alors il va voir sa maman et lui dit : « Écoute, moi j'aimerais avoir des bonbons aussi. » La maman dit : « Non, non. » Haere ʻoia e fārerei i tōna māmā, māmā, hinaʻaro atoʻa vau i te tahi māʻa momona iti, haere na vau i te haʻapiʻiraʻa. Nā ʻō mai te māmā, ʻaita. Alors il se dit : « Je sais où maman a son porte-monnaie, si je prends un peu d'argent là-dedans, elle ne le verra pas. » Nā ʻō atu ra te tamaiti, ʻua ʻite vau tei hea te pūtē moni a māmā, mai te mea haere vau e tiʻi mai te tahi mau pene riʻi, e ʻita ʻōna e ʻite. Alors il prend un peu d'argent, il va acheter des bonbons et il devient de nouveau un garçon populaire parce qu'il peut en donner aux autres. E rave atu ra teie māʻa tuata, haere hoʻohoʻo mai te momona, e nā te reira i faʻatuʻi i tōna roʻo. Un jour ou deux après, Hōʻē piti mahana i muri mai. Sa maman lui dit : « Dis-moi, est-ce que tu as pris de l'argent dans mon porte-monnaie ? » Nā ʻō atu ra te māmā, bē, ʻua rave ʻoe i te moni i roto i te pūtē moni? Oui, maman. Oui, maman, mais je le ferai plus, je le ferai plus, je le ferai plus. Māmā, faʻaʻore mai te hara, ʻaita vau e nā reira faʻahou. Je te promets, maman, je le ferai plus. ʻAita vau e nā reira faʻahou, māmā. ʻAita, ʻaita roa atu. Scénario numéro 2. Te piti o te ʻāmui. Un petit garçon qui va à l'école, ses amis lui donnent des bonbons et lui n'en a pas. Teie tamaroa ʻo tē haere i te haʻapiʻiraʻa, tāna mau hoa, hōroʻa mai te momona, ʻaita tāna. Et il se dit : « Si je prends un peu d'argent dans le porte-monnaie de maman, elle ne le verra pas. » E, ʻia rave vau i te moni i roto i te pūtē moni a māmā, ʻaita ʻōna e ʻite. Alors il va prendre un petit peu d'argent, il va s'acheter des bonbons, il en donne, tout le monde est content, il est de nouveau quelqu'un. Rave mai teie moni, hoʻo mai te momona, ʻōpere, riro mai nei ʻōna ei taʻata maitaʻi i roto i mua i tōna mau hoa. Mais le soir, I te pō. Le soir, il y a cette petite voix intérieure qui lui dit : « Dis donc, t'es sûr que c'est bien ce que t'as fait ? » E tē vai ra terā reo faʻahapa ʻāʻau i te nā-ʻō-raʻa ē, ei, mea maitaʻi te Il sait pas comment elle s'appelle, cette petite voix, mais il est tellement torturé qu'une fois dans son lit, il se relève, il va dans la chambre de sa maman, il dit : « Maman, j'ai quelque chose à te dire. » E teie nei reo, ʻaita ʻōna i ʻite ʻo vai terā reo, nō te faʻahapa ʻāʻau ra i roto iāna, ʻaita ʻōna e taʻoto faʻahou, haere ʻōna e fārerei i tōna māmā. Māmā, e ʻohipa taʻa hinaʻaro e poroporo iāʻu. J'ai pris de l'argent dans ton porte-monnaie pour m'acheter des bonbons. Māmā, ʻua rave vau i te moni i roto i tā ʻoe pūtē moni nō te hoʻo i te momona. De ces deux scénarios, lequel correspond à la repentance ? I roto i teie nei nā ʻāʻamu e piti, tei hea te tano i niʻa iho i te faʻaʻiteraʻa hara, te tātarahapa? C'est évident. Le deuxième. Rā mau, te ʻāʻamu nūmera piti. La repentance n'est pas d'abord le regret d'un acte qu'on a commis. Te faʻaʻoreraʻa hara, e ʻere te haparaʻa i te hōʻē ʻohipa o tā ʻoe i rave. La repentance est d'abord le regret d'avoir rompu une relation avec quelqu'un. Te faʻaʻoreraʻa hara, ʻaore rā te tātarahapa, ʻo te faʻahapa ʻāʻau, ʻo te au ʻia roaʻa ia tātou nō te mea ʻua mutu te hōʻē auraʻa o ʻoe e te hōʻē taʻata. La repentance n'est pas d'abord liée à un acte. E ʻere te tātarahapa ʻo tē tāʻamuhia i niʻa i te hōʻē ʻohipa i ravehia. C'est d'abord relié à l'impact de cet acte dans la relation avec une personne que j'aime. ʻUa tāʻamuhia rā te tātarahapa i roto i te pā, te paʻari o te hōʻē ʻatiraʻa i roto i teie nā taʻata toʻopiti. Et le premier pas dans mon retour, dans ma reconstruction de la relation avec Dieu, c'est cette repentance-là. E te taʻahiraʻa mātāmua, tōʻu hoʻiraʻa mai i te Atua ra, teie ia te tātarahapa. Le deuxième qui est évident et qui fait suite, c'est la confession. Te piti, i muri noa mai, maoti rā te faʻaʻīraʻa hara. La confession, c'est être capable de dire la vérité à Dieu en ce qui nous concerne. Te faʻaʻīraʻa i te hara, maoti rā, ʻia parau ʻoe i te Atua te parau mau, nō niʻa iho i tō huru. Mais si la repentance est véritable et authentique, Mai te mea te faʻaʻoreraʻa hara, mea maitaʻi, la confession sera simple et complète. Mea ʻōhie atoʻa te faʻaʻīraʻa hara. Dire la vérité sur soi-même. ʻOia hoʻi te parauraʻa i te parau mau i te Atua, nō tōʻu huru. La troisième étape, c'est la conversion. Te toru o te taʻahiraʻa, maoti rā ʻua tauihia ʻoe. Ça, c'est un changement de direction. Te tauiraʻa, maoti rā, taui roa te ʻēʻa tā ʻoe haere. Accepter de changer de vie et d'abandonner ce que je fais de mal. ʻO te fāriʻiraʻa ïa, ʻia taui terā huru oraraʻa tō tātou, e te vaiihoraʻa i te mau mea ʻino atoʻa i te hiti. Pas parce que j'ai peur des conséquences, ʻEiaha nō te mea tē mataʻu nei au i te mau ʻino o tāna e faʻatupu. Mais parce que je ne veux plus faire de mal à la personne à qui j'ai fait du mal par le passé. Nō te mea rā, ʻaita vau e hinaʻaro haʻamāuiui faʻahou teie nei taʻata, ʻo tāʻu i haʻamāuiui i maʻiri aʻe nei. Et la quatrième étape, c'est l'engagement. E te maha, maoti rā, te ʻeuheraʻa. Et pour moi, c'est accepter le baptême comme le signe de mon alliance avec Jésus et de ma volonté de changer de vie par sa force. E te ʻeuheraʻa i te Atua, te fāriʻiraʻa ïa i te papetito, mai tāpaʻo, mai te hōʻē tāpaʻo, nō te hōʻē faʻaauraʻa, e ʻo Ietu, te auraroraʻa i tōna hinaʻaro. De manière à reconstruire le lien qui a été brisé. ʻOia hoʻi, ʻia tāʻamu faʻahou i teie nei ʻatiraʻa o te mutu. Repentance. Tātarahapa. Confession. Fāʻiraʻa hara. Conversion. Tauiraʻa. Engagement. Te ʻeuheraʻa. Ce processus me conduit au baptême et à la nouvelle naissance. Taua mau taʻahiraʻa ra, e arataʻi iāʻu i te papetitoraʻa nō te hōʻē fānauraʻa ʻāpī. Parce que maintenant, nous pouvons répondre à la question qu'on s'est posée, comment est-ce que je fais pour passer d'une famille à l'autre ? Inaha, ʻua ui hoʻi tātou i teie uiraʻa, mea nāfea atu ra paʻi ïa, ʻia nehenehe vau mai roto mai te hōʻē ʻutuāfare, ʻia tāpae i roto i te tahi atu ʻutuāfare. En mourant et en ressuscitant dans le symbole du baptême. Nā roto ïa i te poheraʻa e te tiʻafaʻahouraʻa i roto i te taipe o te papetitoraʻa. Et à partir de ce moment-là, E i taua taime ra, je suis caché en Jésus-Christ. ʻUa hunahia vau i roto ia Ietu Metia. Écoutez, quand on découvre le plan du salut en Jésus-Christ dans les Écritures, Inaha, ʻia ʻite tātou terā paʻi faʻaoraraʻa i te taʻata i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa. Tel qu'il est vraiment, Mai tei faʻaarahia i teie nei. Qui c'est qui n'en veut pas ? ʻO vai ʻo tē ʻore hinaʻaro? Nous avons donc ce premier problème qui est résolu. Ça s'appelle la justification ou le pardon. Terā ïa te tātararaʻa mātāmua, i niʻa iho i te parau nō te haʻaparautiʻaraʻa, e ʻaore rā, te parau nō te tātarahapa. Par ce processus en quatre étapes qui m'appelle à l'engagement du baptême. Nā roto i teie nei mau taʻahiraʻa toʻomaha, nā te reira e piʻi mai ra iāʻu, ʻia haere e papetito. Pour appartenir à la famille des enfants de Dieu et plus à la famille des pécheurs. ʻIa ō tātou i roto i te ʻutuāfare o te Atua, ʻeiaha rā roto i terā ʻutuāfare e pohe mure ʻore tō roto. On a mentionné tout à l'heure que ce plan du salut, il est conçu et réalisé par Dieu lui-même. ʻUa faʻahiti tātou i rauʻa ra, e teie nei parau nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻua hāmanihia e te Atua, e nāna i faʻatupu. Mais c'est Dieu qui a payé le prix. Nā te Atua i ʻaufau te hoʻo. Parce que pour que ce plan réussisse et qu'il soit mis à ma disposition, il faut que Jésus meure sur la croix à ma place. ʻIa nehenehe teie nei faʻaoraraʻa taʻata ʻia manuia, e au ia Ietu ʻia pohe i tōʻu parahiraʻa. Afin que quiconque croit en lui ne périsse point, ʻIa nehenehe te taʻata tē tiʻaturi, ʻia ʻore ʻia pohe, mais qu'il ait la vie éternelle. ʻIa roaʻa rā te ora mure ʻore. Mes amis, je suis en train de réaliser en regardant ce texte E mau hoa here, tē hiroʻa ra vau ʻia taiʻo e ʻia hiʻo vau i teie ʻīrava. Que de ma situation de condamné à mort à cause du péché, Mai roto mai i tōʻu tiʻaraʻa taʻata faʻautuʻahia nō te pohe, nō te hara, je peux arriver à la situation de sauvé et regardé par Dieu comme si je n'avais jamais péché. E nehenehe vau e tāpae i niʻa i terā parahiraʻa, mai te mea ra, ʻia hiʻo mai te Atua iāʻu, ʻaita vau i hara riʻi noa aʻe. Ce plan du salut a coûté cher à Dieu. Parau mau, teie nei faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻua riro ei hoʻo rahi te reira nā te Atua. C'est comme une sorte d'échange. Mai te mea ra, hōʻē ʻetauiraʻa tei tupu. Jésus nous donne la vie. Teie Ietu hōroʻa mai nei te ora. Mais c'est pas fini. ʻAita rā i hope. Lui va prendre notre mort à la place. Nā Ietu e rave i tō tātou pohe, i tō tātou tiʻaraʻa. Par conséquent, à partir de ce moment-là, va naître en moi cette reconnaissance infinie d'avoir payé un prix si cher pour me sauver. Inaha, e ō mai terā hiroʻa i roto iāʻu, te ʻiteraʻa ē ʻua ʻaufauhia tōʻu ra parahiraʻa nā te hōʻē taʻata. On a résolu le premier problème. Tē matara ra ia tātou teie nei fifi mātāmua. Maintenant, il faut trouver une solution au deuxième. E au atoʻa rā tātou i teie nei, ʻia ʻite te piti, nā hea e tātara. Les péchés. ʻOia hoʻi, te mau hara. Comment est-ce qu'on va faire maintenant pour être à la ressemblance de Jésus ? Nā hea paʻi tātou i teie nei, ʻia hoʻi faʻahou tātou mai te hōhoʻa ra o Ietu. Vous vous souvenez de ce texte qu'on a regardé ? Tē haʻamanaʻo ra ʻoutou i teie nei ʻīrava tā tātou i hiʻohiʻo nei. Que le Dieu de paix vous sanctifie lui-même tout entier. ʻIa haʻamoʻa te Atua o te hau ia ʻoutou pāʻatoʻa. Et que tout votre être, l'esprit, l'âme et le corps soient conservés irréprochables. ʻIa nehenehe tō ʻoutou tino, tō ʻoutou vārua, ʻia ʻore ʻia faʻahapa faʻahouhia. Lors de l'avènement de notre Seigneur Jésus-Christ. ʻIa tae i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Mais il faut surtout lire la suite. Celui qui vous a appelés est fidèle et c'est lui qui le fera. ʻOia hoʻi, e ʻita te tāpeʻa te vāhi, te taʻata tei piʻi ia tātou, e parau-tiʻa, nāna e rave i te reira. C'est lui qui le fera si je le laisse faire. E faʻatupu ʻoia i te reira, mai te mea e vaiiho vau iāna ʻia nā reira. Si je lui en donne les moyens. Mai te mea e hōroʻa vau i roto iāna te mau rāveʻa. Il va pas le faire contre ma volonté, contre mon choix. E ʻita ʻoia e rave mai te mea ʻaita tātou e hinaʻaro ra. Et c'est ici que nous retrouvons cette notion d'évangile éternel. E i reira tātou e ʻite ai terā mau taʻo, ʻoia hoʻi, ʻevaneria mure ʻore. Parce que ce que nous avons découvert dans ce texte de l'apôtre Paul dans le Nouveau Testament, Nō te mea te ʻohipa tā tātou i ʻite a te ʻāpōsetolo Pauro i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. C'est le plan que Dieu a mis sur pied pour sauver l'humanité avant Jésus et après Jésus. ʻOia hoʻi te faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa taʻata ïa tā te Atua i tuʻu, nā mua mai iā Ietu, e nā muri mai iā Ietu. Il a été enseigné d'une façon différente. Inaha, ʻua haʻapiʻi ʻoia i te hōʻē haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē mau. Mais c'est le même. Hōʻē ā rā. Regardez ce texte qui se trouve dans le prophète Ézéchiel. Hiʻo na tātou teie nei ʻīrava ʻo tē ʻitehia i roto i te perofeta Ezekiela. En plein milieu de votre Ancien Testament. I rōpū maitaʻi i tā tātou Faufaʻa Tahito. Je mettrai en vous mon esprit. E tuʻu vau i roto ia ʻoutou tōʻu ra vārua. Je vous rendrai ainsi capable d'obéir à mes lois. Inaha, e faʻatupu vau i roto ia ʻoutou te tiʻa, te auraroraʻa i tāʻu ra mau ture. D'observer et de pratiquer les règles que je vous ai prescrites. I te haʻapaʻoraʻa, e te raveraʻa i te mau ture ʻo tāʻu i pāpaʻi atu nō ʻoutou. Déjà dans l'Ancien Testament, Dieu avait dit : « Je vous donnerai la force de marcher droit. » I roto rā i te Faufaʻa Tahito tō te Atua parauraʻa, e hōroʻa vau i te pūai i roto ia ʻoutou, ʻia haere tiʻa ʻoutou. Je vais vous donner la force de faire le bien, force que vous n'avez pas. E hōroʻa vau i te pūai i roto ia ʻoutou, nō te rave i te maitaʻi, hōʻē pūai ʻaita e vai ra i roto ia ʻoutou. Et cette puissance qui nous permet d'obéir, c'est le Saint-Esprit. E taua pūai ra ʻo tē faʻatiʻa ia tātou ʻia auraro, ʻo te Vārua Maitaʻi ïa. Autrement dit, I te tahi mau pae, quand j'obéis à la loi de Dieu, ce n'est pas pour être sauvé. ʻIa auraro vau i te ture a te Atua, e ʻere nō te ora mure ʻore. Parce que si je vais dans ce sens-là, je me retrouve dans le rang des pharisiens du temps de Jésus. Mai te mea nā reira vau i te raveraʻa i te faʻanahoraʻa, tō roto i te pupu o te mau Pharisea i te anotau o Ietu. Quand j'obéis à la loi de Dieu, c'est parce que je suis sauvé. Mai te mea e auraro vau i te ture nei a te Atua, nō te mea ʻua faʻaorahia vau. C'est ma réponse en découvrant l'immense amour de Dieu qui s'est donné en sacrifice pour moi. Terā tāʻu pāhonoraʻa i te aroha faito ʻore o te Atua, i hōroʻa i tōʻu oraraʻa nōna. Vous savez, quand on aime, c'est pas difficile d'obéir. ʻIa ʻite mai ʻoutou, ʻua here anaʻe tātou i te hōʻē taʻata. E ʻere mea ʻōhie roa te parau nō te auraro. Mes amis, E mau hoa here. Si vous êtes amoureux d'une fille Mai te mea ē ʻua maʻamaʻahia ʻoutou i te hōʻē tamahine. Et qu'elle vous demande quelque chose, E ani mai ʻoia i te hōʻē ʻohipa. Vous allez décrocher la lune pour lui plaire. E haere ʻoutou i niʻa i te ʻāvaʻe nō te tātara mai i taua ʻohipa nō te faʻaʻoaʻoa iāna. Mais si quelqu'un d'autre vous demande la même chose, Mai te mea te tahi atu taʻata ʻē ʻo tē ani mai ia ʻoutou taua ʻohipa noa ra ïa. Vous allez l'envoyer promener. Nehenehe ʻoe e tīaʻi. Sanctification a un autre sens. Enfin, je veux dire, on peut l'exprimer d'une autre manière. ʻOia hoʻi te parau nō te haʻamoʻaraʻa, e nehenehe tātou e tātara iāna i te tahi atu hiʻoraʻa. C'est la transformation de ma vie pour que je sois prêt au retour de Jésus. Terā ïa tauiraʻa o tōʻu oraraʻa, tōʻu huru, nō te faʻaineine nō tō Ietu rohiraʻa mai. Ce mot compliqué de sanctification signifie transformation. Teie nei taʻo fifi mau i roto i tō tātou feruriraʻa, maoti rā te haʻamoʻaraʻa, ʻoia hoʻi te taui-noa-raʻa. Et je ne peux pas me satisfaire seulement de la solution au problème numéro 1. E ʻaita vau e nehenehe e māuruuru noa i te fifi o teie nei nūmera hōʻē. Parce qu'il est dit dans les Écritures : recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. ʻOia hoʻi, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava, māʻimi na te hau i rotopū ia ʻoutou pāʻatoʻa, e te haʻamoʻaraʻa, ʻia ʻore te hōʻē, ʻia ʻore ʻia ʻite i te Fatu. Ce que Dieu veut, c'est votre sanctification. Tā te Atua e hinaʻaro nei, te parau ia nō tō tātou haʻamoʻaraʻa. Il va donc falloir que j'ouvre cette porte pour que Dieu agisse en moi par son Saint-Esprit. E au iāʻu ʻia ʻiriti taua ʻūputa ra, ʻia nehenehe te Atua ʻia tomo mai, ʻia ʻohipa i roto iāʻu. Et Jésus a pris cette image : je suis le tronc, E ʻua rave Ietu i te hōhoʻa, ʻo vau te tumu, vous êtes les branches. ʻoutou te ʻāmaʻa. Et si on reste attaché ensemble, E mai te mea e ʻati noa tātou i te tumu, vous allez porter des fruits. E hotu tātou. Et les fruits nous sont décrits dans les Écritures. E te mau hotu ra ʻua pāpaʻihia i roto i te mau ʻīrava, pāpaʻiraʻa moʻa. Le fruit de l'action de l'Esprit en moi, c'est ʻOia hoʻi, teie nei hotu o te Vārua o te Atua i roto iāʻu, teie ia. L'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Te aroha, te hau, te faʻaʻoromaʻi, te maitaʻi, te faʻaroʻo, te marū, maoti rā, te tāpeʻa-atoʻa-raʻa i tō ʻoe ra huru. Alors maintenant, nous avons aussi le problème numéro 2. Tē vai atoʻa ra i ʻō nei, teie nei fifi nūmera piti. Comment est-ce que nous allons être transformés ? Nā hea tātou i te tauiraʻa iāna ? Comment est-ce que nous allons être sanctifiés ? Nā hea tātou i te haʻamoʻaraʻa ? Par la puissance du Saint-Esprit en chacun d'entre nous. Nā roto ia i te mana rahi o te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou tātaʻitahi. Quand je suis justifié, je suis considéré comme juste. ʻIa haʻaparau-tiʻa-hia vau, ʻua hiʻohia vau mai te hōʻē taʻata parau-tiʻa. Par la sanctification, je deviens juste progressivement par l'action de l'Esprit. E nā roto i te haʻamoʻaraʻa, e tāmau noa ia vau i te parau-tiʻa, nā roto ia Ietu Metia. Alors, qu'est-ce que je dois faire ? Nō reira, e aha te ʻohipa tāʻu e rave ? Numéro 1, accepter Jésus comme mon sauveur. ʻA tahi roa, fāriʻi ia Ietu mai tōʻu ra Faʻaora. Et recevoir par la foi. E te fāriʻiraʻa, nā roto i te faʻaroʻo. C'est-à-dire par la confiance totale. ʻOia hoʻi, nā roto ia i te hōʻē tiʻaturiraʻa taʻatoʻaraʻa. La grâce qui m'est offerte gratuitement. ʻOia hoʻi teie aroha ʻo tei hōroʻa tāmoni-ʻore-hia. Jésus avait dit : allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Tē nā ʻō ra Ietu i te parauraʻa, haere nā te ao taʻatoʻa nei, e ʻa faʻaʻite i te ʻevaneria ʻoaʻoa i te taʻatoʻaraʻa o te ao nei. Cette bonne nouvelle, c'est l'évangile éternel de tout à l'heure. Teie nei ʻevaneria ʻo tā tātou e paraparau i rauʻa iho nei. Celui qui croira et sera baptisé sera sauvé. ʻOia hoʻi, ʻo tē tiʻaturi e ʻua pāpetitohia e ora ia. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. ʻĀreʻa ʻo tei ʻore i tiʻaturi, e faʻautuʻahia ia. Deuxièmement, je dois demander à Dieu de demeurer en moi par son Saint-Esprit et choisir de vivre selon son mode d'emploi à lui. Te piti, ʻo te aniraʻa ia i te Atua, te Atua e parahi i roto iāʻu, i roto i tō ʻoe ra Vārua, i te māʻitiraʻa vau e peʻe i tā ʻoe ra mau faʻaueraʻa. L'espérance ne trompe pas, parce que l'amour de Dieu est répandu dans nos cœurs par le Saint-Esprit qui nous a été donné. ʻEita te tiʻaturiraʻa e hape i roto i te aroha o te Atua, ʻo tei tuʻuhia i roto i tō tātou ʻāʻau, nā roto i te Vārua Maitaʻi, i roto i te hōroʻa-maitaʻi-raʻahia mai. Parce qu'on a été baptisé au nom du Père, Nō te mea ʻua pāpetitohia tātou i te iʻoa o te Metua, du Fils, te Tamaiti, et du Saint-Esprit. E te Vārua Maitaʻi. Aujourd'hui, je ne peux pas m'empêcher d'accepter ce plan que Dieu a proposé à chacun d'entre nous. I teie mahana, eʻita e tiʻa iāʻu ʻia fāriʻi i teie faʻanahoraʻa ʻo tā te Atua e hōroʻa mai nō mātou. Et j'aimerais vous proposer aussi ce soir de répondre à cette invitation et de dire à Dieu ce que vous avez à lui dire. E hinaʻaro atoʻa nei au i te ani atoʻa ia tātou, i roto i teie nei tītauraʻa tā te Atua, e aha tā tātou pāhonoraʻa. C'est si simple, Mea ʻōhie. C'est si vrai, E parau mau. Et nous n'avons même pas à en payer le prix nous-mêmes, il a été payé par Jésus. E ʻaita e faufaʻa nō tātou nō te ʻaufau, ʻua oti te hoʻo i te ʻaufauhia e Ietu. Mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore des pécheurs, Christ est mort pour nous. E te Atua, ʻo tē faʻaʻite mai ra i tōna aroha nō tātou, tātou i vai nei i roto i te hara, inaha ʻua pohe te Metia nō tātou. Alors j'aimerais demander à mes amis de bien vouloir vous distribuer ce petit papier sur lequel vous avez plusieurs possibilités. E nō reira, tē hinaʻaro nei au e ani i teie nei mau tino ʻo tē faʻataʻahia nō te ʻōpere haere i teie nei mau ʻapi parau. C'est pour chacun d'entre nous l'occasion de répondre à Dieu et de lui dire notre réaction par rapport au message de sa parole. E rāveʻa teie nō tātou tātaʻitahi, te pāhonoraʻa i te Atua nā roto i tāna ra parau. Si vous ne recevez pas de papier, levez la main, veillez à ce que chacun puisse avoir l'occasion de répondre à Dieu de cette façon-là. Mai te mea tē vai ra te taʻata ʻaita tāna ʻapi parau, ʻa faʻaea mai te rima i niʻa, ʻia ʻōperehia na te taʻatoʻaraʻa. J'aimerais lire les quatre possibilités qui se trouvent sur cette carte. Hinaʻaro nei au i te taiʻo i nā taʻahiraʻa toʻomaha ʻo tē vai ra i niʻa iho i teie ʻapi parau. Aujourd'hui, j'accepte Jésus comme mon sauveur personnel. I teie mahana, tē fāriʻi nei au iā Ietu mai tōʻu ra Faʻaora. Je veux me préparer au baptême en suivant des cours bibliques. Hinaʻaro nei au e faʻaineine iāʻu i te pāpetitoraʻa, mā te peʻe i te mau haʻapiʻiraʻa Pīpīria. Je veux me consacrer à Dieu et réformer ma vie pour être un vrai disciple de Jésus. Hinaʻaro au e tuʻu i tōʻu taʻatoʻaraʻa i te Atua ra, e te faʻatupuraʻa i te tauiraʻa i roto i tōʻu oraraʻa ʻia riro au ei pipi parau mau nō Ietu. Je désire qu'un pasteur prenne contact avec moi. E tē hinaʻaro atoʻa nei au i te hōʻē ʻorometua, ʻia tupu te hōʻē fārereiraʻa e ʻo vau. Je vous invite à réfléchir sur ces points Hinaʻaro nei au i te tītau ia tātou ʻia feruri maitaʻi et à répondre, pas à moi, mais au Seigneur, E ʻia pāhono, ʻeiaha iāʻu, ʻia pāhono rā i tō tātou Fatu. Qui vous a rappelé aujourd'hui par sa parole la puissance de son plan de sauvetage pour chacun d'entre nous. ʻO tē faʻahaʻamanaʻo ia tātou nā roto i tāna ra parau, te mana pūai nō te faʻaoraraʻa taʻata. Je vous invite à répondre à ces questions et nous prierons dans un instant. ʻIa pāhono maitaʻi i teie nei ʻapi parau, e muri mai, e pure ʻāmui tātou. J'aimerais demander à mes amis de bien vouloir recueillir ces papiers que vous avez remplis, ces réponses que vous avez adressées au Seigneur. Hinaʻaro nei au e ani i te mau tuahine, ʻia ʻohi faʻahou mai te mau ʻapi parau o tā ʻoutou i tuʻu te pāhonoraʻa. Et nous allons confier ces réponses au Seigneur dans la prière. E tuʻu roa tātou i te reira mau pāhonoraʻa tā ʻoutou i mua i te Atua nā roto i te pure. lire ces papiers, si vous voulez bien. ʻA vai mai te mau ʻapi parau i mua. Est-ce qu'il y en a d'autres ? Tē vai atu ra. Merci beaucoup. Merci. Je vous invite à vous lever, nous allons prier ensemble. Tiʻa mai tātou i niʻa, pure ʻāmui tātou. Notre Dieu, notre Père, Te Atua, tō mātou Metua i te ao ra. Tu nous as montré aujourd'hui encore toute la simplicité, la profondeur et l'amour de Jésus. ʻUa faʻaʻite mai ʻoe ia mātou i teie pō, te hōhonuraʻa, te teiteiraʻa o te aroha o Ietu. Tu as touché nos cœurs parce que tu nous invites à vivre, pas à mourir. ʻUa haʻaputapū ʻoe i tō mātou ʻāʻau, nō te mea tē tītau nei ʻoe ia mātou ʻia ora, ʻeiaha ʻia pohe. Tu nous invites à recevoir Jésus comme notre sauveur pour résoudre ces deux problèmes profonds que nous avons. Tē tītau mai nei ʻoe ia mātou ʻia fāriʻi ia Ietu nō te tātara i teie nā fifi toʻopiti o tē tupu nei ia mātou. Et tu vois, Seigneur, il y a dans ces cartes les réponses de ces personnes qui veulent s'attacher à toi de tout leur cœur. Te Fatu ē, tē ʻite nei ʻoe i te mau ʻapi parau, te mau pāhonoraʻa o rātou o tē hinaʻaro e tāʻamu ra ia rātou i niʻa iho ia ʻoe. Seigneur, reçois ces choix comme le désir de t'appartenir. Te Fatu, ʻa fāriʻi mai i teie nei mau pāhonoraʻa, mai te mea ra tē hinaʻaro rahi ra rātou ʻia fatuhia ʻoe e rātou. Prends ces choix, Seigneur, comme l'expression du désir de se préparer à un engagement envers toi. Faʻariro teie nei mau pāhonoraʻa mai terā hinaʻaro rahi ʻia nehenehe ʻia manuia i roto ia ʻoe. Pour d'autres, c'est un réengagement. Nō te tahi pae, e riro paha, hinaʻaro rātou ʻia faʻaʻāpī faʻahou i tā rātou ra aniraʻa. Mais Seigneur, ce que tu veux, c'est que nous soyons prêts pour ton retour qui vient bientôt. Te mea rā tā ʻoe hinaʻaro ra, e te Fatu, ʻia ineine mātou nō tō ʻoe ra hoʻiraʻa mai. Accorde ta grâce et ta paix à chacun d'entre nous. ʻIa tau mai tō ʻoe ra aroha e tō ʻoe ra hau i niʻa ia mātou tātaʻitahi. Nous te le demandons au nom et par les mérites de notre divin Sauveur, Jésus. Tā mātou ia aniraʻa nā roto i te pohe o Ietu. Et tous ensemble, nous disons E ʻia parau ʻāmui mātou. Amen et Amen. ʻĀmene e ʻāmene. Asseyons-nous. Pārahi mai tātou. Demain, même lieu, même heure. Ananahi pō, teie noa vāhi, taua hora noa ra ia. Invités dans la maison de Dieu. ʻA tītau manihini i te mau taʻata e ora ra i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Vous imaginez ? Tē taʻa ra ia tātou. Invités dans la maison de Dieu. Tītau manihini te mau taʻata i roto i te ʻutuāfare o te Atua. Maintenant. I teie nei. Aujourd'hui. I teie mahana. Même avant que Jésus revienne. Hou Ietu e hoʻi mai ai. Venez demain. Haere mai ananahi pō. Bonsoir à chacun d'entre vous. ʻIa maitaʻi tātou i teie pō.